Täna hommikuse seisuga vajab koroonaviiruse tõttu haiglaravi 20 inimest, kellest kaks on juhitaval hingamisel. Haiglaravil viibivad üle 50-aastased patsiendid. Viimase 14 päeva haigestumus 100 000 inimese kohta on 25,66. See 25, mis on täna, hästi erineb sellest 25, mida me nägime kevadel. See tähendab seda, et kevadel meil oli palju rohkem hospitaliseeritud patsiente, meil oli palju rohkem patsiente, kes vajas erakorralise meditsiini osakonna abi. Haigestuvad endiselt meil noorema ealised inimesed vanuses 20-39, aga selle üldise kasvutrendi taustal tulevad juurde ka positiivsed kõikides vanusrühmades. Raskete haigete osakaal on vähenenud kõikides vanusegruppides, kuid sellest ei tasu liigset lohutust otsida, sest praegu tuleb meil kõigil pingutada, et nakatumisnäitajad alla poole viia. Tänased numbrid on pigem selline viimane meeldetuletus, et viiruse sümptomite korral tuleb püsida kodus, tuleb pöörduda perearsti poole, välismaalt saabudes tuleb kinni pidada eneseisolatsiooni reeglitest, kasutada võimalust lennujaamas sadamas testi teha. Tunnustan neid inimesi, kes on tegelikult seda tuhandeid, kes on seda teed juba läinud. Meil on kokku piiriületustel tehtud teste, nii et esimesi teise teste kokku 7214 eelsiseisuga. On aidanud tuvastada 33 positiivset juba nii-öelda varakult, ehk lennujaamas sadamas või muul viisil üle piiritulnute seast. Seal, kus 4 neist on olnud ka alles nii-öelda kordustest, ehk siis 7 päeva pärast tehtud teine test, mis on positiivne olnud. Et ka see tähendab seda, et on mõistlik teha mõlemad testid ära, nii esimene kui teine, ja veenduda selles, et see nädala jooksul ei ole siis peiteperiood lõppenud ja viirus siiski inimese organismis juba varasemalt olemas. Sotsiaalminister Tanel Kiik paneb südamele, et kui mis tahes ürituste korral ei suudeta tagada kõiki ohutusnõudeid ning olla kindlad, et osalejad on terved, tuleb pidu edasi lükata. Ükski sünnipäev pole riski väärt.